Marica Elefante. Tavolo 11, Fabrizio Fiumicino, under 17, maschile. Vediamo, ora sì che la testa dice meglio.